blwyddyn 4. Mae'r plant wedi mwynhau ymarfer yn ystod yr wythnosau diwetha, a mae'r ymarferion wedi creu rhyw naws nadoligedd yma yn yr ysgol bod nifer o gyfyngiadau. Yn amlwg byddai'n hyfryd eich cael chi'n gynulleidfa yn fyw o flaen y plant, ond yn anffodus di hynna ddim yn bosib. Felly, gobeithio newch chi fwynhau y perfformiad yn rhithiol. Hoffwn ni hefyd ddiolch i bob un ohonoch chi am eich cefnogaeth yn ystod y flwyddyn a dymu'n yn Nadolig llawen iawn i chi gyd. I'd like to present the Year 4 pupils' Christmas performance. We'd obviously like to have you here as an audience, but unfortunately that's not possible again this year. But the children have thoroughly enjoyed rehearsing for their virtual performance, and I hope you enjoy that from your homes. It has created a Christmassy feel in the school, having all of these practices going on around the school. I would also like to thank you very much for all of the support again this year, and to wish you a very happy Christmas. Thank you. Nadolig Blwyddyn 4, 2021. Teitl ein sioe eleni yw Streic Sôn Corn. Fydd y chwein ei weithdi Sion Con am y hegon y gogledd. Mae yna 2 diwrnod cyn y Nadolig, ac mae'r crachor yn brathul iawn yn paratoi. Ond mae cynlluniau'r fydd newid o glynyniad un newyddion dramatig iawn. A fydd yna Nadolig eleni? Dewch i ni gael gweld. Hei ho, i gwaith i'r awn i fo, i gwaith i'n cyd yn hegan y byd, hei ho, hei ho, hei ho, hei ho, hei ho, i gwaith i'r awn i fo, i lenwi sach i'r plant o'r bach, hei ho, hei ho, hei ho, hei ho. Wel, gwrachod bach, well i ni siapo hi. Mae lot o gwaith yn ei wneud. A dyma Dewi, fi san y dyn Nadolig. Hei! Ble mae Carwyn y Corach? Dwi ti ddim wedi clywed? Clywed beth? Mae Carwyn wedi cael ei pingo. Mae fe'n gorfod hyn yn y mysi am diwrnod. Beth? Ond beth sy'n gyfrifol am ddod i'r olwyn yn sownd ar y beics? Fi bod fe'n gwybod bant y bydde? Paid a becs o cori. Rwy'n gwybod sut yw'r olwyn ar beic. Fe na i ei waithydd, fydd popeth yn iawn. Hei! Mae Sion Corn yn dod!
Pwy sy'n dŵad dros y bryd mewn distaw, Na, gwrachod, dwi ddim yn yr hwyl. Be sy'n bod o Sion Corn? Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim disgwyl hapus iawn. Sion Corn, ydych chi'n iawn? Ydw rwy'n iawn. Ond, rwyf wedi gwneud penderfyniad mawr. Penderfyniad mawr? Ie, penderfyniad enfawr. A beth yw'r penderfyniad hwn, Sion Corn? Rwy'n mynd ar streic. A streic! Ond Sion Corn bach, mae brother fi'n Nadolig. Allwch chi ddim yn ar streic na'r ddrganau ddim bod roi'r plant? Yn union, yn cymryd blwyddyn bant dylai ni gael ffysled ar ceirw o ie bach. Ta bydda fi'n ymlacio gyda'n rhaid lan yn bwyta ffyrer o rosiau y lle yna ras mor wyllt yn y byd i rhaid trigger i plant bach aniolchgar. Wel, jiw. Doeddwn ni ddim erbyn clywed y newyddion yna. Gallwn ni ddim gadael i Sion Corn fynd ar streic mor aros i Nadolig. Mae'n rhaid bod rhywbeth mawr wedi digwydd. Mae eisiau help arno. Rwy'n gwybod pwy allwn helpu. Mrs Corn! Mrs Corn! Mrs Corn! Wel, helo, gwrachod bach. Roeddwn ni a fi'n rhagor fynd peis yn y ffordd. Be sy'n bod nhw chi te? Mae golwg bryderus iawn ar eich wynebau. O, Mrs Corn, mae rhywbeth ofnadwy wedi digwydd. Rhywbeth wirioneddol ofnadwy. Mae'n rhaid i chi ein helpu. Gan bwll gwrachod bach? Rhaid ta, beth sydd wedi digwydd? Wel, roeddwn ni'n gweithio'n galed yn y gweithdy. Fel i ni wastad yn gwneud o'n tyfel ysgol. A da'i Sion Corn i mewn yn edrych yn ddiflas iawn. A pendor y lythyron yn ei law. A ddwedodd e bod e'n mynd ar streic. Ar streic? Ie, ar streic. A dywedodd rhywbeth am roi draedlen a bod y ffyrir emosiys. Yn lle hastyn gwmpas y byd. I rai anrhegion i plant bach aniolchgar. Plant bach aniolchgar? Reit, gadewch hynny mi. Sioni! Rwy'n fan hyn, Sian. Wel, Sion Corn bach, beth yw'r stori hyn sydd gan i gwrachod i fod yn mynd ar streic? Mae'n rhaid ei bod nhw wedi cael ddeall. Na, maen nhw'n hollol gywir. Rwy'n mynd ar streic. Fi ddim yn rhygio yn y Nadolig eleni. Ond pam, elli di ddim gwneud hynny i'r plantos bach? Plantos bach, wir. Blynyddoedd yn ôl y bydden nhw wedi bod yn ddiolchgar a chael picyn o cnag o'r yn i osanau. Pob blwyddyn, mae'r rhestr Nadolig yn hirach ac yn ddistrach. Ond, mae'r llythyr yn eleni o gwranda'r hwn, Sian. Anwyl Sion Corn, sut ydych chi? Sut mae ceirw a gwrachod eleni? Rwyf yn cael iPad Pro, Xbox Series X a scooter trydan. Please peidiwch rhoi oren yn fy hosan achos dwi ddim yn ei hoffi. Ond rwyf yn cael llwyth o lotion a siocled. Hwyl am tro, Catrin. Beth wyt ti'n meddwl am hynny? O leia, dechreuodd hi treulio fynd sydd o'i tua teulu, roedd hynny'n dechrau dau llythyr. Wel, gwranda'r hwn te. Fe ddim hir yn dechrau gyda ganol. Sion Corn. Am Nadolig. Hoffwn i gael Aston Martin DB4 lliw air gyda siddau hifan ac ejector seats. Rwy'n gwybod yma'n 8 oed ydw i, ond dwi'n siŵr bydd dadau'n ffynnu fi gadw'r gar yn y garej tan bod fi'n digon hen ei wyari. O, hefyd, rwy am gael PlayStation 5 o ddiwrth seren. Wyt ti'n gweld o broblem, Sian? Mae'r plant yn yr ysgol cael pethau drud iawn. A does dim un gair o diolch neu osgwylwch yn dda. Rwy'n deall yr hyn roedd yn ei ddweud, Sion, ond elli di ddim adael i'r plant bach ddihuno dydd Nadolig a gweld ei hasanau'n wag. O, Sion, elli di ddim. Wel, gallaf wir. Fe Aston Martin ddim yn ffitio mewn hosan beth bynnag. Mae'n hen bryd y plant yma ddysgu wes i werthfawrogi'r hyn maen nhw'n ei gael. Na, Sian, streic amdani. Fe gewn ni Nadolig bach tawel, dim ond ni'n dau a'r gwrachod.
Beth wedodd am ysgol? Ydy chi wedi persodio i roi stryd ar ben? Rwy'n flin iawn gyda chorba, ond mae Siôn Corn yn hollol benderfynol na fydd e'n rhoi enwegion eleni. Dwi ddim yn gallu newid ei feddwl. O na, beth allwn ni wneud? Mae hyn yn edrych yn nebus. Bydd y plant yn drist yn weddill y blwyddyn. Mae'n rhaid i ni agor fy Nadolig, ond syd? Mae syniad gyda fi. Beth? Beth am alw'r arwr amser? Pwy yw'r arwyr amser? Bydde ti ddim wedi clywed? Wel, nac ydw. Pwy ydyn nhw? 3 arwr sy'n gallu hedfan i'r gorffennol, a'r dyfodol, a'r presennol i helpu pobl y byd. Dewch, wel i ni ein galw'n syth. Does dim amser gennym i'w wastraffu. Cam i'r dde a naid i chwith. Arwyr amser, dewch yn syth! Henffych, gyfeillion, gari gorffennol ydw i fi, fy ngwaith yw dangos yr hyn a fi. Parti presennol, cyhyrau mawr, fe welwch gennyf beth sy'n digwydd nawr. Dilys dyfodol, rowch chi mi llaw, a dangosaf fe chi y hyn a ddaw. Fe alwch chi, sut allwn ni'n helpu chi? O, diolch am ddod mor sydyn, mae ei eich help arno. Mae'n argyfwng. Mae Siôn Corn wedi penderfynu mynd ar strei. Bydd ddim yn rygion i'r plant eleni. Mae'n Siôn Corn yn meddwl bod yn fuan i olcha ac yn gofyn am pethau fi drud. Argyfwng yn wir, ydych chi'n siŵr na dim bosib newid ei feddwl? Mae Mrs Corn wedi trial. Mrs Corn? Helo, Siôn Corn medwyd i, Braig Siôn Corn. Pleser eich cyrdd. Rwyf newydd cael gair gyda Siôn, ac rwyf wedi trial fy nghorau i berswadio, ond mae'n hollol benderfynol na fydd yn rhoi yn rygyn eleni. Dwi ddim dy weld e mor ddigalon erioed. Wel, Arwyn, bydd yn rhaid i wneud rhywbeth. Gallwn ni fyth gael i Siôn Corn bod ni'n galw'n Nadolig. A'r blantos bach i be anrhegion. Ond sut allwch chi newid ei feddwl? Paid â phoeni. Mae'r ateb yn syml. Fe ag i a ef i'r dyfodol mwyn iddo weld effaith y streic ar y plant a bydd e'n newid ei feddwl yn syth. Fi'n siŵr na byddai gallu gofedd weld wynebau bach drist y plant. Mae'n dwlu ar y blant. O, diolch, Dilys dyfodol. Bant a ti, Dilys! Siôn Corn! Dilys fach. Sut wyt ti as amser maith? Dwi heb dywad as roedd yr ymgrotau fach ond dysgu sut yw hedfan. O ti'n mwy rhwng o cas yna ges i'n ysgol yr archarwyr? Mae hynny'n hen hanes erbyn hyn. Mae dal craith gyda fi ar mhen Elin. Fi wedi meistroli hedfan ymlaen mewn amser erbyn hyn. O, falch, clywed. Sut allai dy helpu ti, Dilys? Fi sydd yma i'ch helpu ti, Siôn Corn. O? Gafel a fi'n llaw. Awyr amser, 1, 2, 3, ymlaen i'r dyfodol yr awn ni. Ble ydyn ni, Dilys? Rydyn ni yma yng nghartref y teulu beunol o Landaria. Gwrandewch, mae'r plant newydd ddihuno a mae'n ar y ffordd lawr y grisiau. Hyrri, mae ffordd yn Nadolig! Nadolig llawer fawr! Edrychwch ar wynebau bach eglwys. Maen nhw mor cyffroes. Dim hosan hyn ddim yn edrych yn llawn iawn. Mae Eli yn hollol wag. A fy un. Dyw Siôn Corn ddim wedi bod. Beth? Na, alla i ddim credu'r peth. Siôn Corn heb fod, ydy hynna'n bosib? Siôn Corn wastad yn dod. Edrychwch ar wynebau bach drist.
Maen nhw'n dibynnu arnoch i weld nhw bob blwyddyn siwn corn. Dyna'r uchafbwynt ein blwyddyn. Dwi ddim yn gwybod beth yw ddweud Dilys. Dwi ddim yn hoffi gweld plant yn drist. Ydy ti fynd i newid ei feddwl am mynd ar streic? Wel, efallai byddai'n syniad. Dyw e ddim yn dig, dwi ddim yn siôn cod, dyw e ddim yn i ddod a ffôn naw cyniadau newydd gofynais i amdani, fi mor grac. Daeth fi ddim yn Millennium Falcon i fi waith. Na'r PlayStation, na'r esgidiau sglefrolio i fi. Dylsen ni wedi cael y pethau gofynnwn ni amdano. Beth yw'n Nadolig heb anrhegion i ni? Mae Nadolig wedi cael ei strwa! Ti'n gwybod Dilys, ar ôl gweld ymateb o plentyn, dwi'n hollol ffyddiog fy mod i'n gwneud y penderfyniad cywir i fynd ar streic. Mae'r plant yma wedi anghofio'n llwyr yn wir ystyr i'r Nadolig. Ond siwn corn? Na, cer fi'n ôl i pig yn y gogledd os gwedau ti'n dda. O gorau siwn corn, gafel a fi'n llawn. Arwyr amser, rhaid coes i'r ffin, nôl i'r presennol yr awn. Wel, sut aeth fi? Ddim yn dda. Ddim yn dda o gwbl. Dwi ddim wedi newid ei feddwl. Beth ddigwyddodd? Oedd popeth yn mynd yn dda. Fe sylwynnu pa mor siomedig oedd y plant pan sylwynnu gyda chosan yn wag, ond dechreuodd y plant gwyno fod nhw ddim wedi cael eu anrhegion drud. A dyna ni, penderfynodd siwm corn bod e wedi gweld digon. Ti'n gwybod, efallai yn bod ni'n mynd ar tywydd am cywir. Beth feddwl? Wel, efallai, nad yn y wyn meddwl siwm corn sydd ei angen. Beth wyt ti'n ei feddwl? Mae siwm corn yn drist iawn bod y plant wedi anghofio wir ystyr yn Nadolig, ond dywe. Ac yn gofyn am anrhegion drud iawn ac bod yn aniolchgar am y hyn y maen nhw'n gael. Ydyn! Felly, nid oes angen newid meddwl siwm corn. O, mae angen newid meddyliau'r plant! Yn union! A sut wyt ti'n bwriadu gwneud hynny, Patty? Mae syniad gyda fi, ond fi fan hyn dy hedbarn ar gael i. Wrth gwrs, beth sy'n gyda ti mewn golwg? Na fi sbodio i ti ar y ffordd. Pati presennol oedd yw'r fi y naw sy'n bwysig a bant â ni. Ble ydyn ni, Patty? Yn hardau teulu Lewis o Langenell. Rwy'n digwydd gwybod bod y plant yn eithaf hwyr yn ysgrifennu eu llythyron yr eini. O, diar! Sy'n lot o amser dyn nhw? Anodd Siôn Corn, yn y Nadolig hwn, hoffwn gael ystafell wely fi fy hun, achos mae fy chwaer tyron yn ochronni tan bod y waliau'n cronni ac roedd yn gael llwng. Roedd hefyd yn gael gwely dwbl a desg newydd. Roedd am gael Lego Star Wars, Death Star a bwrdd snwcer man llawn. Rwy'n siŵr ei gallech ei ffitio ar sled os tynnwch chi anrhegio fy nwy chwaer mas. Mae nhw wedi bod yn gas fi sawl gwaith y flwyddyn hon. Does dim angen i chi ddod ag unrhyw anrhegion i unrhyw un, ond fi y flwyddyn hon, achos fe fwydodd gwion a fion fy mrawd a chwaer bob un o'r siocledi am fy ngaled a adfant. Rwy wir am gael ceffyl bach a'i alw'n Thomas Garado. Pam bod ti'n ei dod yn hir yma? Wel, os allan feswediwr y newisiaid, mae yna obaith gennym i newid meddwl fod plentyn fel dy glywedi. Dydyn nhw ddim yn garedig iawn i'w gilydd ac maen nhw'n gofyn am anrhegion drud iawn o Siôn Corn. Dim naden, ydyn nhw'n gallu'n gweld? Dim eto, dal mlaen! Arwyr amser i ni'n fendigedig, gadewch i ni fod yn llwyr feledig. Paid â chi? O, ble ddeithoch chi? Ni yw'r arwyr amser! Arwyr amser? Ia, fy enw yw Patty Presennol, a fi yw Gary Gorffennol. Rydyn ni wedi bod yn eich gwylio, ac bod yn onest, does dim
Nadolig i chi. I stoffio lot o bwyd. A turci a ffwdyn. Gwyliau ysgol a chasgyn hwyl. Pam ydyn ni dathlu'r Nadolig? Rwy'n gwybod yr ateb y cwestiwn hon, achos bod siw Conrad yn dod â gweld a dod â region nes i ni. Wyt ti'n barod, Gary? Ydw, Patty. Dewch gyda fi, blant. Rwy'n mynd i ddangos chi beth yw gwir ystyr y Nadolig. Er wy'r amser, dewch yn lli, nôl i gorffennol yr awn ni! Ble ydyn ni gan i gorffennol? Rwy wedi dod â chi nôl dros 2,000 blynyddoedd. Ydy Bethlehem o golygu unrhyw i chi? Rwy'n cofio clywed amdano. Dyna lle cafodd Iesu Grist Dewi, ond i fe. Dyna ti, dyma ni y Bethlehem Judea. Pwy feddyliwch chi'r baban ar y preseb? Dim Iesu Grist ei hun, i fe? Ie, dyna ti, Iesu Grist Mab Dew. Waw, Mor cool! A phwy y gŵr y brai sydd gyda gif? Mae na Joseph. Ie, ti'n gywir. Dyma i ddechrau Nadolig cyntaf fi. Mae'r Iesu newydd gael ei uni. A dyma ni yn y beidio tlawd. Does dim lot o bethau yma, a mae'r lle Dewi o'r ogl anifeiliaid. Acha fi. Pwy feddyliwch chi'r bobl sy'n sefyll wrth blaen yn Joseph? Yn ôl ei dillad drewd o defaid sydd arnynt wedyn dawch chi geiliad yn y nhw. Ie, rwy'n siŵr ar ei gilydd ydyn nhw. Daeth yr angen derby ar atig, ond yw fe i ddweud wrthi bod brenin newydd wedi cael ei eni ym Bethlehem. Fe ffili credu taw bani bach yna yw Iesu, yr actual brenin. Waw! Ie, brenin, ond nid brenin cyfoethog mewn palas. Ydych chi'n cofio pan oedd rhaid Iesu Grist gael ei eni mewn beidi? Achos bod pob man arall ei llawn, oedd yn lle mewn llety a dyma'r yn y ble oedd y gael. Da iawn, Gwion. Ti'n dechrau cofio nawr? Doedd dim pethau drud gan fraid Joseph ac roedden nhw'n dlawd iawn. Ac yr oedd rhaid Iesu Grist fyw ei fywyd mewn tlodi. Ond gair Duw oedd y bwysig ef, nid eiddo drud. Felly, pam ydyn ni rhoi anrhegion i gilydd adeg yn Nadolig? Dwi ddim yn deall. Edrychwch yn ofalus. Yw'ch 3 gŵr yn dod at y preseb. Nhw'n gwisgo dillad crand iawn. Allwch chi ddyfalu pwy ydynt? Y 3 gŵr doeth. Ie, yn union. Ond nhw wedi teithio'n bell iawn er mwyn dod i weld y baban. Edrychwch ar hyn sydd ganddynt yn ei dwylo. Air, ffys a nid. Mor cool! A dyma'r brenin newydd. Fe ddylanol y sydd yn ddisglair yr holl ffordd o'r dwyrain i weled. Doedden ni ddim yn disgwyl byddwn yn olwedd mewn preseb i beidi llwm. Ond does dim ymhelaeth mae ef ydyw, fe arosodd y sydd yn disgwyl ar ben y lle hon. Hwn felly yw Mab Dew. Fe roddodd anreg o air i'r baban ar oedd o frenhiniaeth. Fe roedd ar fer iddo fel arwydd o addoliad, bydd arweinydd y dyn. Fe roddodd i'r brenin newydd yw ffys a bydd yn feddyginiaeth i wella pob y gloedd. Diolch i chi am ddiwedd mor byw i ddwy'n Iesu ac am eich rhoddion credig. Ysgol
bregion na stwff o bwyd. Ond cofio am Eni Iesu Grist, Mab Dew. Ar hyn flynedd efo ddysgu i ni. Sef caru'n gilydd ac i fod yn garedig i bawb. Diolch, Gary. Wel, ro'n rhaid i'ch fod wedi deall blant. Peidio hofio'r hyn a welsach a chofiwch ddweud wrth bawb am y wyrth a ddigwyddodd yma heddiw. Fy wnawn, Gary. Wel, mae'n bryd i fi fynd â chi'n nôl i'r presennol. Wedi'r cyfan, dim ond ddeudis eich rhan byd Nadolig. Hwrê! Am y llythyron pwysig dechrau ysgrifennu. Ar ôl i'r amser, dewch yn y llun, nôl i'r presennol, 1, 2, 3. Wel, sut aeth fi? Wyt ti wedi llwyddo i breswadio'r plan? A dod â streic i ben? Aeth y thing dda, lle ddim bod yn siŵr. Amser a ddengys, o boes bach, amser a ddengys. Ho, ho, ho. Beth oedd hynna? Roedd yn swnio fel Sion Corn. Yn chwerthin. Wel, Sion Corn bach, mae mor hyfryd i weld yn gwenu. Beth ddigwyddodd i ti deimlo gymaint yn well? Sian yn nwy. Roedd newydd erbyn 8 sach o lythyrn wrth y robin goch, ac maen nhw mor wahanol i rai eraill wedi derbyn darllen â hwn. Anwyl Sion Corn. Gobeithio eich bod chi a teulu yn iach ac yn hapus. Diolch am popeth rydych wedi ei wneud i mi ar hyd y blynyddoedd. Nid wyf am ofyn am yr eigion eleni, rwyf am fwynhau y Nadolig gyda fy'n teulu a'r rhieni sydd fy ngharu. Nadolig llawen iawn i chi gyd. A hwn. Anwyl Sion Corn. By'n flwyddyn anodd iawn i fi a fy nheulu eleni. Bu fy nhad i ffwrdd gyda'r fyddin am 6 mis, ond roedd yn mor hapus ei gael yn ôl yn ddiogel ar ddechrau mis Rhagfyr. Yr unig beth rwyf am ofyn i chi amdano eleni yw heddwch dros y byd i gyd. A darllenwch hwn. Anwyl Sion Corn. Ein henwau ni yw Fion, Tirion a Gwion. Falle eich bod yn ein cofio ni gan ein bod fel arfer yn anfod llythyron atoch yn gofyn am pethau drud ac yn dweud pethau cas yn ein gilydd. Ond, nid eleni. Diolch i'r arwyr amser am ddangos beth yw hysbryd y Nadolig. Rydym wedi sôn wrth pawb am yr hyn gwnaethom ei weld yn Bethlehem, ac yna pawb yn credu yn bod nhw'n teithio nôl mewn amser. Maen nhw wedi sylweddoli ein bod nhw hefyd wedi anghofio am wir ystyr y Nadolig. A gobeithio bydd pawb gyda bach yn fwy caredig a diolchgar eleni Nadolig llawen iawn, Fion, Tirion a Gwion. Wel, dyna lythyron hyfryd Sion Corn. Ie, ac i chi'ch tri mae'r diolch. Rydyn ni yma eich gwasanaethu. Wel, gwrachod, well i siapo hi, mae yna lot o waith gael ei wneud cyn nos y fori. Ydy hwnna'n golygu? Ydy, mae streic ar fer! Hwrê!